Үтүө күннэн күндү тэтим Саха радиотын истиҥ иһирэх истээччилэрэ, күөх экраны көрөөччүлэр, бэндиэнник күн тэтим чааһыгар айар дьон биэрии бэйэтин этин саҕалыыр микрофоҥҥа Мария Свинобоева, режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов үлэлииллэр. Бүгүн айар дьон аартыктарынан салгыы айаннатабыт. Бүгүн оһуохай тула кэпсэтиэхпит. Ол курдук бэҕэһээ Сахабыт сиригэр ыам ыйын 25 күнүгэр оһуохай күнүн бэлиэтээбиппит. Оһуохай сахалар сүҥкэҥ бэлиэбит утума буолар. Бу туһунан биһиги чаас кэриҥэ кэпсэтиэхпит. Студияҕа биһиэхэ бүгүн Оһуохай түмсүү бэрэссэдээтэлэ Александр Джурович Данилов, үтүөлээх этээччи Мария Марковна Иванова уонна Дархан этээччи Марфа Марта Тимофеевна Николаева ыалдьыттыллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, бастан туран Александр Джурович эйиттэн саҕалыахха бу бэҕэһээ дьэ оһуохай күнэ төһө бэккэ бу куораппытыгар буолан ааста. Дьэ бу 2 сыл буолла. Саха сиригэр оһуокай күнэ үөскээбитэ. Онно биһи улаханнык махтанабыт биһи Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевичка кини илии баттаан укаас таһааран бу оһуокай диэн күнэ үөскээбитэ. Ол күн ыам ыйын 25 күнүгэр үөскээбитэ наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ мин таһараабыт этиэхпин баҕарабын бу Нюргуна Афанасьевна Соколова диэн үөрэх министрэ бар. Кинилэр ылыналлар Хүрбэ бэһис бу ыам ыйын оскуола оҕолоро бүтэр Оттон этэргэ дылы улахан олоххо киирэр күннэри. Онно хайаан да оһуохайынан киириэхтээх диэн оскуолаларга барыларыгар оһуохай тэрийдилэр. Эптэ. Ити ыам ыйын хүрбэ биэс күнүгэр оһуохай Саха сиригэр туох баар оскуолатыгар 6 оскуолаҕа барытыгар тэриллэн билигин саха оҕото мин сахабын диэн оскуоланы бүтэрэн улахан олоххо киирэр буолла. Ол иһин бу ыам ыйын 25 күнүн биһиги үрдээн сөбүлүүбүт, ытыктыыбыт уонна оттон биһиги Ил Дархаммытыгар махтанабыт. Инньэнэн бэҕэһээ биһиги хаама улахан болуоссаппытыгар республика болуоссата диэн бу кырыһыбай болуоссаппыт баар. Онно Сергей Васильевич Местников диэн зампредседателэ кэлэн бу оҕолор оһуохайдарыгар, эдэр дьон оһуохайдарыгар диэн тэрийэн эптэ. Онно биһиги саамай күүстээх эдэр оһуокайдыбытын эҕэрдэлээн, кинилэргэ бириэмийэ туттаран, грамота туттаран, эҕэрдэлээн хаҕалаабыта. Дьэ ол наһаа үчүгэй этэ. Эптэ. Инньэнэн республика болсарын эһиэхэн быкаамия көрдөрбүттэрэ еще байтыбыт. Туох баар новоска барытыгар көстөн оһуохай күнэ диэн үөскээбитин Механавар Саха сиригэр барытыгар биллилэр быһылаах. Онон улахан махтал эһиэхэ. Бүгүн эмиэ оттон бу биһиги хаамай оһуох этээччилэрбит Саха сирин дарха этээччитэ Марта Тимофеевна кэлэ олорор. Кини үчүгэйдик кэпсиэҕэ. Уонна оттон биһиги бу эдэр этээччилэр үөскээтиннэр диэн эдэрдэри кытта үлэлиэххэйин диэн оһуокай түмсүүгэ улахан сырабытын уурабыт. Онно эмиэ үчүгэй кэпсээннэр үөскүөхтэрэ дии саныыбын бүгүн. Онон саха оһуокайа кэмэ кэлэн өссө эдэрдэргэ киирэн эрэриттэн биһи наһаа астынабыт. Эдэр ыччат этиитэ элбээтэ. Дьэ, Марта Тимофеевна бу быйылгы Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар эмиэ улахан тэрээһин сыл саҕаланыаҕыттан тиһигин быспакка ыытылла турар. Дьэ, бу туһунан сырдатыахха. Оттон биһиги буоллаҕына 1987 сылтан бу куоракка хоккей уопсастыбата тэриллиэҕиттэн анал дьиэ биэриэхтэриттэн тохтоло суох арчы дьиэтигэр өрөбүл ахсын оһуокай буола турар хэп. Оны хылынай былаанныыбыт онтон быйыл буоллаана Александр Тужурович дьэ эттэ. Дьон хылдьыыта дьон хылдьыыта хайдаҕый былааннаан былааҥҥытын токкуйдааҥ дьону тардыҥ диэн. Онон биһиэхэ буоллаана отой эбээһинэһэ туруоран кэбистэ дьону хайдах биһи норуоту кытары үлэлиибит буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына туохтаан баран быйыл бу Россия үрдүнэн кыайыы аҕыһын сыла. Манан сибээстээн дьэ токкуйдаан, торумнаан баран улуустарынан кыайыы оһуокайын дьэ бу арчыбыччы ыытыаххайыҥ диэн аан бастаан тохсунньу 26 күнүгэр дьэти былааннаан бараммыт тохсунньу 26 күнүгэр Анаабыр уонна Үөһээ Дьааҥы улуустарыгар анаан ыыттыбыт. Һэп онно бу маннык холобура куоракка итинник тахсарга хайаан даҕаны манна сыһыаннаах куоракка олорор дьоннору билиэххэ, хайыахха наада. Ол иһин буоллаа мин урут Эргэлээххэ бииргэ үөрэммит дьүөгэм түөрт уонтан тахса сыл устата Анаабырга Үрүҥ Күөлгэ директор холбуйааччынан үлэлээбитэ. Билигин бу куоракка кэлэн олорор. Дьэ биһи маннык тэрийэр буоллубут. Баһаалыста бу биир дойдулаахтаргын ыҥыран биһиэхэ, эһиэхэ оһуокай диэн баар дуо диэтим. Хеп биһиэхэ махтал оһуокайын ыытабыт диэтим. Оны буоллаҕына кинилэргэ буоллаҕына оһуокай диэн уох ол гынан баран били күн отой тахсыбат дойдута буолла хаас эрэ тахсар. Ол иһин күнү көрсө буола хейро диэн наһаа үчүгэй хейро хейро диэн дьэ били до ре ми диэн ноталары туохтур курдук куоластарын уларыта сылдьан туохтуллар эбит. Онно ол манна оннук эмиэ хейрен этээччи туохтарын норуот ырыаһытын ыҥыраннар 200-тэн тахса киһи кэлэн дьэ бастакы ити бырайыакпыт наһаа үчүгэйдик өйөннө уонна дьон-сэргэ бу куорат олохтоохторо наһаа били арчы дьэтэр баппат да буолубут отой просто итииргии сылдьар курдук буолбут итиннэн ньыһабыт маннан ньыһабыт онтон алгы дьэ итинник өрөбүл аайы былааннаан олунньу икки күн оруобуна хунтаардар бу Сергей Афанасьевич Кыыл уола быйыл 125 сааһын сылын туоларынан сибээстээн дьэ Дьокуускай куоракка ол кини олорбут Ыгыатта Хиринтэн музейыттан уот аҕаланнар ону хиэри туому ыытар кэмнэригэр дьэ мин манна эмиэ биир дойдулаахтарбар куорат землячествотыгар тахсан Антонина Васильевна Степанова диэн эмиэ бу урут салайар үлэҕэ үлэлээбит бэйэтин Хунтаартан төрүттээх депутаттары тардан уонна ол кэлэ сылдьар Хунтаар оһуокайдьыттарын туохтааммыт наһаа үчүгэйдик итинникчэ бу ыам ыйын 17 11 күн 17 күнү 18 күнүгэр диэри тохтоло суох өрөбүл аайы улуустарынан итинник ыыттыбыт бастаан ыытарга хайдах эрэ били куоракка баар туохтар били биир дойдулаахтар эмиэ холобура улуустарыттан дьоно суох буоллахтара аҥаардас бэйэлэрэ мусталларын эмиэ сөбүлээбэттэр эбит хайаан улуустан киһи баар булуохта ону Александр Тушурович эттэҕэ диэги хаччытын төлөөбөккүт онон улуустары кытары дьонун ыҥыра сатаабакка манна баар олохтоохтору ыҥырыҥ диэн. Чэ тиһитинник үчүгэй баатык Мэҥэ Хаҥаластар киирдилэр, Аммалар киирдилэр. Мин өссө буоллаҕына Аммалар кэннэрин ыытарбар буоллаҕына туохтан этаат улууһун ыытарбар буоллаҕына Амма улууһуттан буоллаҕына Саха сирин үтүөлээх этээччитэ аан бастаан Советскай Союз саҕана 1976 сылларга Арҕаа Европаҕа баран саха тойугун оһуокайын билсиһиннэрбит Александра Ивановна Артемьевна кинимиэхэ көрдөстө биһиэхэ киирэн оһуокайдыыбыт дуо уонна таатталары кыттыгаллар быһылан биһитин таатталар кыттыһыннарыахтара диэн дьэ кинилэр бэйэтин фольклорный ансамблын кытта кыттыһаары дьэ программа киллэрдим хөп онтон ол таатталарга маннык бу туохтарга землячестволарыгар бу манна Анисия Евлева диэн бэйэм коллегабар журналист кыыска ыыппыппар таатталарга культура ыыппыт быһыылаах дьэ культураттан миигин мөҥө уоннаатылар хайдах буолан биһи таатталары ырыаһыттара хоох буоламмыт аммалары холбуһатыыгын дуо диэннэр инньэ гынан ол Александра Ивановнаҕа эрийэммин аммалар оннук гыннылар э таатталар оннук гыннылар онон таатталар бэйэлэрэ эрэ гыналлар үһү диэбиппэр буоллааны чоччоо биһи уол турдаҕына сэтинньи итинник киириэхпит диэн билигин холобура бу ыам ыйын 21 күнүгэр үс советскай геройдаах холобура Бүлүү улуустара отой тоҕо биһитини киллэрбэтигит биһи хайаан да кыайыы кэнниттэн киириэхтээхпит диэннэр наһаа үчүгэйдик ол бу оһуокай түмсүү халааччыта Светлана Тарасовна Иванова бэйэтэ массыынатын ыытан түөрт оһуокайдьытын илдьэ кэлэн уонна манна куоракка Бүлүүттэн төрүттээх оһуокайдьыттар наһаа элбэхтэр эбит эдэрдэр, орто саастаахтар, кырдьаҕастар уонна Бүлүүттэн төрүттээх куорат олохтоохторо отой эмиэ ыы-быччары мустан кэбиһэннэр эмиэ биһитини дэлби үөртүлэр. Онтон боллаанан туран ыам ыйын 18 күнүгэр биһиги эмиэ бу оһуокайы тэрийэн ыытааччыбыт культура үтүөлээх үлэһит Ирина Васильевна Абрамова биир дойдулаахтара эн бэйэҥ оһуокай тэрийэн ыытар эрэ биигин тоҕо биһитини туохтаабаккын диэн аны усуйааналар аны аранна билбиппит түөрт социалистическай үлэ геройдаах бу отой үлэһит хоту оройуон эбит эп олор утумнара олор аймахтара оҕолоро кэлэннэр бу кыайыы оһуокайын ыыта сылдьаҕыт диэн наһаа махталынан туохтааннар эмиэ кэлэннэр һээдьэлиир игин туохтуур туохтар кэлэннэр эмиэ дьэ бу усуйааналар элбэх баҕай буолан кутуллан кэлэннэр бу Кыайыы оһуокайа диэн бырайыакпыт наһаа үчүгэйдик бу ыам ыйын 18 күнүгэр диэри ыытылынна. Онтон бу сайыҥҥы кэмҥэ буоллаҕына оһуокайбыт химмит тохтообот. Бу Александр Тужурович председатель буолуоҕуттан биһиэхэ биһиэхэ паркаҕа анал миэстэ ылан оһуокай скверэ диэн наһаа үчүгэй миэстэлээхпит. Онно өрөбүл ахсын оһуокай буолар уонна буоллаана баҕалаахтары барытын ыллатабыт. Онон аҕа саастаах дьоннор биһигиттэн бары ырыаһыт буолан көттүлэр диэххэ сөп. Итиэн сулускун булуоҥ диэн эһигити НВК-лары ыытар туоххутугар барыта биһиги ырыаһыттарбыт кытыннылар инньэ диэххэ сөп. Онтон ити Арчыга кыстыкка киирэрбитигэр дьэ ол биһи кыайыы оһуокайа диэн туохпутун бу барыта барыллааһынынан баар. Ону ол эмиэ ол бу ахсынньы туоҕар дылы эмиэ өрөбүллэринэн маннык тыыран баран эмиэ биһи Александр Дужуровичка эмиэ бигэргэтиигэ илии баттатыахтаахпыт биһи маннык былааннастыбыт диэн. Уонна салгыттан сыл түмүгэр сыл түмүгэр эбэһээт итинник кыайа уһаныла ылыбыһа барар буоллаҕа дии. Мин бэйэм холобур һэрии кыттылааҕын уоттаах һэриигэ сылдьыбыт Николаев Тимофей Никентьевич кыыһа буолабын. Онон мин кыайыыга наһаа үгүрүйэбин. Аҕам Брянскай фронтан бу Германияҕа дылы тыыннаах. Мин туох да туоҕум бүттэтэ суох тууһам эрэ тыыннаах диэхтиир эбит. Уонна бүөһэн сэттэ сааһыгар биһини ийэбин 45 саастааҕар алтоҕону тулаайах хаалларан баран бу һэрииттэн инбэлиит буолан һэймэктэнэн дэлби сүрэҕэ эҥин ыарыһах буолан кэлэн эрдэ баҕай биһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кыыбыттыгырас кып-кыттыы оҕолор эрдэхпитинэ өлөн хаалбыта. Һэп ол иһин ити мин итиннэ наһаа махталлаахпын онон сүгүрүйэн ийэлээх аҕам да тустарыгар сүгүрүйэн туран ити бырайыак отой һылы быһа барар. Онто бу кыайыы күнүгэр эмиэ хоқой буолбута дии биһиги Кыайыы күнүгэр бот Александр Дружурович эмиэ бырайыагынан һылын ахсын ити танкабыт таһыгар кыайыы оһуокайа диэн буолар баҕалаах киһи барыта күнүс икки чаастан тохтолоһуох алта чааска диэри отой тохтолоһуох буолар уонна быйыл биэс тыһыынчаттан тахса киһи биһиэхэ кэлэн үҥкүүлэстэ. Баҕалааҕы барытын этитэбит. Кими даҕаны эн эн эппэккин, эн туохтуугун диэн буолбатах, хас да мүнүүтэ буоллун барыларын этиттэр эбит. Сыл аайы баҕалаах элбиир. Сыл аайы баҕалаах элбээн иһэр. Ол үөрдэр. Ол үөрдэр. Тобу ийэ тылбыт нөҥүө биһиги оҕолорбутун сахабыт тылыгар иҥэриигэ эмиэ хуохайбыт биир улахан сүдү күүс буолар буоллаҕа дии. Аха, дьэ Мария Марковна эн оҕолору кытта үлэлэһэҕин бу туһунан. Мин буолана бэйэм иккис оскуолаҕа уһуйааччынан, фольклор уһуйааччынан үлэлиибин. Үөрэтэр оҕолорум бастакы класстан төрдүс класс, алын класс үһүөхтэрэ. Ол курдук буоллаҕына, бу оһуохай туһунан холобура кэккэ олох эттэххэ да, бэйэм оһуохайга ыкса сыстыбытым хыл буолла диэхпин сөп. Ону билэ пикэл уһуйааччы тугунан үлүһүйэр, оҕолорун оннук курдук уһуйар. Ол иннигэр холобура мин ордук хомуһунан оҕолору дьарыктаан бу сахалыы саҥарбат, нууччалыы да тыллаах буоллар, сахалыы бу хомуска сыстаннар, өбүгэлэрин кытта ситимнэһэллэр диэмин үлэлиир этим. Онтон бэйэм бу халахсын бу ыытыллар тохсус кыайыы күнүгэр оһохайга хас сыл аайы кэлэр этим. Сыл аайы кэлэммин били оһохайдьыттар кытта оһохайдаһар этим, оһохайдаһар этим. О курдук туох били пандемия мекемигэр көтөһдьүбүтэ дии. О курдук сылдьаммын биир эмиэ оннук түгэҥҥэ кэлэммин биир даҕаны оһохайдьыты көтүппэхэбин кынаттастым. Ырыттым уонна олох ис испиттэн оһохайы аһары таптаан кэбистим сэ. Ис испиттэн олох сыпсылаас маннык туох илгиэр курдук буолла. Олонтон дьэ бу оһохайы этиэхпин баҕарар эбиппин, оһохай диэн бу эбит диэммин дьэ сүдүк өйдөөн да испэр ылынан, онно бу оҕолорбор оһохайынан аны дьарыгырар эбиппин диэммин. Холобура, ол иннигэр мин оһохайы 10 строканы иҥэн холобура дьарык иннигэр, уруокпут иннигэр бу Афанасий Федоров уһуйуутун программатынан оҥоһуллар дьарыктар бааллар. Бile кылыһаҕы уһугуннарыы, халгаһыпка тыыныы диэн ол ону оҥотторо таарыйа онну строканы оһохайы оҕолор куруук этээччилэр. Онуттан били бэйэлэрэ тохтуллар бу. Оҕолор оҕо курдук били ааҕан биэрэннэр оһуохайдатааччылар кылаас иннигэр тахханнар иҥин. Ону көрөбүн оҕо сөбүлүүрүн. Тоҕо диэтэх оҕо оһуохайдыыр он били сахалыы да саҥарбат буоллаҕына көрөн туран оһуохайдатар оҕолору ол ону бу кылаас оҕолоро эмиэ сэҥээрэллэрин көрөбүн буоллаҕа дьэ холобура дьэ. Чэ курдук буола сырыттыбыт. Онтон ол бэйэм дьэ оһуохайга оһуохайга киирэммин, хайааммын, аны оҕолорбор этэбин, ким оһуохайдыан баҕарарый диибин ол. Аны мин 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 эмиэ били уон саркаалаах курдук буолуо аҕыйах буолуо дьаһаныылар буоллаҕа дии. Дьэ кылаас иһиттэн баҕалаах оҕолору талан ыллым. Олор биир уолум буоллаҕына мин диэн эмиэ хайаата нуччалыы хаҥарар оҕо огунан баран. Э маны хаддар аха аны ханаатым о дьэ хаддах чэ буоллун дьэ хоруйдум. Главное баҕарар буоллаҕа дии. Онтон буллана ол оҕолорбор буллана ыҥыртааммын эттим би онну сарка Оһуохай хурунаҕыт диэтим. Онон туойгытын кэлэн диэлэҕэ үөрэтээҕит диэтим. Дьоннорум хурайдар уларыйда. Биондо мин хэтте сырка буолу, он сырка буолу диһанаабытым диэбиттэр игин бааллар. Хоох оннук буолбат кытаатын үөрэттиҥ, хатаныаҕа диэбиппэр. Кыдьык-ходьук төрөппүттэрэ бээлэрэ бүркөмөр муну бэйэҕит дьоҥҥутугар көрдөһүннэрэн булуҥ тылгытын өскүтүн диэбитим. Баҕар бэйэҕит аймахтаргыт туһунан хоһуйуоххут, дьоҥҥут сэргэҕит ханнык эрэ улуустан оройуонтан сылдьаллар олорон хоһуйуоххут. Мин били булан биэрэрбинээҕэр бэйэлэригэр чугас тылы өһү буллуннар диэмин холо эппитим. Ону наһаа сидик ылынаннар төрөппүттэрэ эмиэ өйөөннөр оҕолорун маннык барыларыгар тыл суруйан биэрбиттэр этэ. Дьэ курдук онтуйбутун кыратык кимиэхэ эрэ көннөрөн хайаан биохонус таркаланнылар уонна аны үөрэтиибит аҕаланна. Дьэ онно тосто тосто хыыспыттар бааллар этэ диэххэ сөп. Ол эрэн хим биир оҕолор үрдээх били мин мин диэбит оҕолор хим биир үрдээх эппитинэстээхтэр эбит. Үөрэтэн кэлэннэр оһуохайдарын таһаарар буоллулар. Бу Хаҥа дьыл кэнниттэн исиннэ ылсыбыппыт сөп. Онно буолла бу бу оһуохай түмсүүтүн тэрийиитинэн Арчы дьиэтигэр оһуохайдыы кэлэҕит диэн буолла. Ыччат оһуохайа, оҕо ыччат оһуохайа диэн һэп. Ол онно хөпсөһөн баран ыал турдаҕа дии. Баран хэттэ строкалаах оһуохай эппэттэрэ чахчы. Ол иһин олох булгуччу үөрэтэҕит Арчы дьиэтигэр диэн буолла. Баран этэҕит диэн буолла. Аны оҕолорбутун мотивациялыахха наада иһин бир бу оһохайдатахпытына биһиэхэ наһаа үчүгэй буолар эбит диэн оҕоҕо токуй кэлиэхтээх буоллаҕа дии ээ ону чика түтэммин этим ол нууччалыы тыллаах оҕом бастакынан үөрэнэн кэлбитэ ол биһэн сыракаатын хэп ол наһаа үөрдүбүтэ Онна ча оннук оҕолорбутун эбии били мотивацияланныннар, хаятыннар дьаны оскуолабыт иһэ күрэх тэрийдибит. Онно бу оһохой түмсүүлэрэ биһитини наһаа үчүгэй эми өйөөбүттэрэ, наһаа үчүгэй бириис турарбыттара да. Оскуолабыт директорыбыт эмиэ өйөөбүтэ. Биһи оскуолабыт директора Василий Михайлович Чурапчыттан төрүттээх, үрдээх сахалыы тыыннаах, кини синник тугу эмит киһи тэрийээри гына куруук өйүүр. Алгын эмиэ директорбар махталбын тириэрдэбин. Ол курдук оһохой туоҕа тэрийдибит күрэҕи оҕолор истэригэр. 12 оҕо кыттар буолла. Үһүс төрдүс уонна иккис класстан бааллар этэ. Мин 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 диэбит оҕолорум сөп. Олор кырдыларгар оһуохай тэрилиннэ бу Марта Николаевна кэлэн дьүллүр сүбэ оҕолорбута үс дьүллүр сүбэ баар этэ. Ол курдук оҕолорбут обиохонустар хааларын уһун оҕоҕо холобура дьэ онтуйдарын наһаа сүдүк бары этэннэр бары миэстэҕэ тиксэннэр ким аат суолга тиксэннэр аны бириистэрэ үчүгэйэ кыайыылаах кылаас били биир киһи оһуохайдыыра диэн биир булаабат да онтон кылаас оҕото барыта ону маннык аха маннык биһиги эмиэ кыттыылаах буолуохтаахпыт бу барыта барыбыт киэнэ диэн толкуйдуур буоллахтарына ол олох үчүгэй буолар. Хомусчу холор хоҕотоон хомустуу сылдьан хэп. Ансамбл буон хомустатан уже били командный дух нучултаха үөскүр оһохайга эмиэ оннук бар буолуон наада диэммин эрдэттэн эттим кылааһынан булгуччу кылааһынан биир оҕоҕут оһохайдыыр буолан эһиги бары кинини эһиги бары үчүгэйдик үтүгүннэххитинэ боҕоҕут кыайыылаатаххар оччоно бүтүн кылаас кыайыылаатаххар диэн били олох төбөлөрүгэр киллэрэн ол иһин кылаас кылааһынан бэлэмнэнии переменаҕа иҥин оһохайдыахха диэн оҕолор хороҕор бэйэлэрэ тэхтэрин наһаа үчүгэй оһохайдахайа иҥ диэн барбыт оһохайдаан киирэн барбыт хоро оҕолор үрөҕалдьилэр хүрү көтөһө баҕарала огунан баран уже оһохай буолла даҕаны хомулла түһэн көхсүлэрин оҕото бөкчөйөн хаалар дьэ уонна оһохайдаан киирэн бараллар наһаа тукайдар ол курдук буоламмыт күрэхпит наһаа үчүгэй ааспыта онно кыайыылаах кылааспытыгар бу оһохай түмсүүтэ үбүлээн бириис олохтоон кыайыылаах кылаас бүтүн бары босхо киинэҕэ сылдьар туох ыҥырыы ылбыттара. Онтуйдуттан наһаа үөрбүттэрэ, наһаа сөйбөлөхтүө. Оҕолорго умнуллубат бэлиэ түгэн буолла. Оннук кылааһынан тэҥҥэ. Ол кэнниттэн оттон биһиги бу Арчы дьиэтигэр бараммыт наһаа үчүгэй оһуохайдаабыппыт, оҕолорбут бары үөрэ-көтө, бүтүн ол кыайыылаах кылааспыт бары кэлэннэр кынаттаспыттара, улахан дьоннор кэлэн эмиэ оҕолору кытта наһаа үчүгэй алтыһан, кыттыһан оһуохайбыт наһаа үчүгэй ааспыта диэхпин баҕарабын сөп. Ол иһин бу оһуохай түмсүүтүгэр олох барҕа махтал, бу кинилэр маннык гыныҥ, хобу курдук оҥоруҥ диэн эттэхтэринэ биһиги хамсыыр буоллахпыт иһин биирдэ. Холобура бэйэбит оскуолабыт иһигэр да сылдьыахпытын сөп, ону бу тас өттүтүгэр таһаарар, маннык тэрийиилэри оҥороллоро наһаа киһини кынаттыыр, киһиэхэ маннык сыал-сорук туруоттарар. Көҥүлээччи баар буолла. Онно маннык диэн эттэххэ бу оһуохай диэн оҕоҕо үүнэр ыччакка бэйэтэ туспа инструмент курдук. Саха тылыгар ылларалларыгар, саха тылын таптыылларыгар, сахалыы бу куттары уһуктарыгар наһаа туһалаах эбит. Дьэ мин бэлиэтээтим, оҕолор буоллаҕына биир оҕо этэрин элбэх оҕо үтүктэр буоллаҕа дьэ. Ол иһин баҕарар да буоллун, баҕарбат да буоллун хин биир кини истэр уонна үтүктэр. Аха. Үтүктүбэт буоллан хин биир истэ олорор. Ол иһин хин биир маннык алыптаах, угуйар уонна үрдээх маннык туох эбит. күүстээх оһуохай. Оһуохай ону биле оҕолорго бастаан туох курдук ханыыллар буоллаҕа дии, нуучча хоробуотун курдук ханыыллар. Илиилэртэн тутуһан баран төттөрү-таары хүүркэлиэхтэрин баҕараллар. Ону били бастаан үөрэтэрбэр буолана буолуох күҥҥэ сүгүрүйүү, энергия түһэр дии-дии били туохтаах эҥин бэйэм куттуур ньыма эҥин булан бу маннык үтүктүбэтэххиттэн бу курдук сыыһа халты туннах икки ыһыанан ылаҕыт көрөөрүҥ эрэстээриҥ дии дьиэһиннээх кыратык сэ ото чахчы бу оһуохай диэн угуйка барыахпыт сеп ол кэнтэн кэпсэтиибитин иннин диэки салгыахпыт кылгас угуйук кэннэ биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ биһиги кылгас угуйук кэннэ көрсүөхпүт быһа пиргэлэлиирбит 32 00 616 32 11 616 нүөмэргэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Бу түөҥҥэ эһиги тэтим чааһыгар айар дьон биэригэ холбонон олороҕут биһиги быһа пиргэлэлиирбит туһунан өссө төгүл санатабыт. Эһиги биһиги кэпсэтиибитигэр ыйытыылаах, кытыахатын баарар буллахат нэрийэ сылдьыаххытын сөп. 32 00 616 32 11 616. Салгыы кэпсэтиибитин иннин диэки ыытыаххайыҥ дьото күөххэ үктэннибит. Мантан инньэтон үрүҥ тунах ыһыахтарбыт саҕалананнар, оһуохайбыт кэмэ кэллэ. Дьэ бу үс хатыҥҥа ыытыллыахтаах оһуохай эмиэ бу оһуохай түмсүү тэрийэн ыытар. Бу туһунан кэпсиэххэ. Дьэ, ыһыахтарбыт чугаһаатылар диэн наһаа үчүгэйдик эттиҥ. Хайыммыт кырдьык чугаһаата. Бары уже механавар ити саха буол Сардаана диэн маҕаһыыннарга уже көстүүм таҥас бөҕөтө хахылыы таҥас сатыланан эрэр. Дьоннор бэлэмнэнии үлэтин ыытан эрэллэр. Наһаа үчүгэй. Оттон биһиги оһуохайдар эмиэ онно бэлэмнэнэбит. Тоҕо диэтэххэ, биһиги онно саамай улахан оһуохайы онно тэрийэбит. Оттон өйдүүрүн курдук Гиннес рекордун эмиэ онно тэрийбиппит. Билигин буоллаҕына эмиэ оннук же улахан площадка биэрдилэр биһиэхэ. Куорат мэрэ биһигини үчүгэйдик эмиэ поддержкалаата диэххэ наада. Онно даже быйыл балаҕан биһиэхэ тутан биэрдэ. Эптэ. Иннинэн Саха сирин Дархан этээччилэрэ билигин Онно уже ардахтан саһар, күнтэн саһар балаҕаннаахпыт. Онон куорат мээригэр улахан, улахан махтал. Эптиэ. Оттон бүгүн буоллар биһиэхэ биир эмиэ улахан знаменательный күн. Бу мэхэ оһуохай күн этэ. Оттон бүгүн буоллаҕына Саха сиригэр соҕотох Аар Дархан этээччи дьахтар бар. Эптэ. Розалия Тихонова диэн. Розалия Михайловна Тихонова саха сирин ардах этээччитэ бүгүн төрөөбүт күнэ. Онон биһигини эҕэрдэлиибит. Төрөөбүт күнүнэн кини Ньурбаттан төрүттээх, Ньурбаларга бүгүн улахан бырааһынньык буолуохтаах диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини кырдьык саха дьахталлартан бастакы ардах этээччи, бэйэ билэргэ курдук үксүн эр дьоннор оннук буолаллар. Кини оннук бэйэтэ үчүгэй тыллаах, күүстээх, куоластаах, оннуттан көрүҥэ даҕаны оттон биллэр, наһаа үчүгэй кыраһыабай чүөчэ, онон биһикиннэҕэ эрдэлиибит, төрөөбүт күнүнэн. Олус үчүгэй. Биһиэхэ төлөпүөн кэллэ дииллэр, бу туохтарбытын кэтиэххэйиҥ, наушниктарбытын. Истиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Дорооболорун. Дорообо. Олорокеттер маас күрэбит. Эти оһоохо иҥин туһунан кэпсэтии буолла даҕаны хайда эрэ Хымыйаны кэпсээн киирэн бараллара. Кэрэ доҕор. Туох диэн, парка оһуохайдыы боболлор эҥинэ сылдьан. Оттон би 71 сыллаах армията кэлэн баран итинэ таансыга бардахпытына туох да оһуохайы төлө тардан кээсэ буолаллар этэ. Ону Петр Степанович Кумечка диэн Хунтаартан төрүттээх украинец киһитэ оҕонньоро олус үчүгэйдик оһуохай таһаарар эҥин этэ. Ону болотон куттанан урут кэлбэккэ гынан бараннар билигин ол кэлэн туохтаан оһуохай оһуохайдаппаттар этэ диэн этини кытта олох сөбүлэспэппин. Аны туран икки иккиһинэн маннык этэрдээхпин. Былырыын туохха оҕолорго олус үчүгэй тугу тэрийдилэр ээ. Оһуохай оһуохай күрэхтэһии күрэҕин дуу күрэхтэһиитин дуу. Оҕолорбут олох уратытык үчүгэйдик оһуохайдыылларыттан мин икки быһа олох олорон көрдүм. Биирдии балтараалыы чаас оһуохайдааллар. Ол үчүгэй. Онон буолан оттон оһуохай оһуохайбыт буолаары улахан кэскиллээх дии саныыбын. Онон чэ эһиэхэ буолана ситиһиини айар үлэҕитигэр Оһуохайгытыгар махтал диибин. Итиннэ мин туох диэн эппиэттиэм этэйиэ. Кырдьык былыр, былыр диэххэ буоллай. Оһуокай итэҕэлгэ наһаа чугас эрдэҕинэ, кырдьык кинини бу саха итэҕэлэ арыйдааны кыччата сатааһын баар этэ. Ол бобуу диэн буолбатах, оттон арыйдааны маннык туоратыы игин диэн буолар буолуон сөп. Хэбэскэ үһүс саҕанаттан эмиэ кыратык бобуу курдук туоратыы баар этэ. Ону бэйи бары билэбит, тойтаха центральнай улуустарга оһуокай сүппүтэ чахчы. Билигин хаҥардыы хөргүтэнэр. Оттон куоракка бу 78, 80 сылларга дьэ хаҥардыы эмиэ таххан киирэн барбыта. Эптэ. Итиннэ элбэх киһи бу Николай Егорович Бөтүрүөп диэн бу оһуокайбытын тэрийбит киһи баар. Уонна кинини кытта тэбис тэҥҥэ Дапсы Мэхээлэ, бу Оһуокай Уйбаан игин диэн элбэх эптэ оһуокайы тэрийсибит дьонно бааллар. Онно ити бу кумечка курдук кырдьык украинец дуу, нуучча дуу киһи эмиэ үчүгэй баҕайытык оһуокайдыыр этэ. Бу оһуокай күүһүн көрдөрөр эптэ. Эҥин араас атын омуктар даже хахалыы оһуокайы сатыыр буолан киирэн бараллар. Тоҕо диэтэххэ оһуокай күүһэ ити баар. Билигин даҕаны биһиэхэ атын омук сирэйдээх оһуокай этээччилэр наһаа элбэхтэр. Ити оһуокай күүһүн көрдөрөр эптэ. Оһуокай кистэлэҥ күүһэ оннук элбэх. Онтон хаамай биирдэрин өссө мин кэпсиэхпин баҕарабын. Ити элбэх саха ханна төрүүр эбитий диэн биһиги биир научное исследование курдук ыытан таһаардыбыт эбит. Тоҕо хас улуус аайы оҕо төрүүр буолла. Оннук батта. Онно буолла холобура бу ханнык улуустарга үстэн элбэх оҕолоох ыаллар бааллар эбитий диэн. Интэриэһинэй батта. Дьэтини бу статистика диэн бар биһиэхэ олор просто сыыппараны таһааран биэрэллэр. Тыһыынчаттан тахха тыһыынчаттан тахха ыал, үстүү оҕолоох ыал бу Бүлүү улуустарыгар баар эбит. Бу бэстиэнэй сылларга бартыгар хэпте. Үстэн элбэх оҕолоох ыаллар бу основном Бүлүү улуустарыгар бааллар. Ол аата саха киһитэ, саха оҕото онно төрүүр-үөскүүр элбэхтик. Онтон атын улуустарга буолла көрдүбүт. Оһуохай суох улуустарыгар. Онно в основном икки, биир оҕо төрүүр эбит. Ол аата оһуокай күүһэ итими биир секретнэй кистэлэҥ күүһэ эбит. Оһуокайдаах улуустар элбэхтик ыал булаллар, элбэх оҕо төрүүр, саха оҕото үөскүүр диэн эбит. Ити хаамай күүстээх дьайыыта оһуокай. Ол иһин биһи оһуокайы саха сиригэр хас биирдии нэһилиэккэ хайаан даҕаны биирдии үтүөлээх этээччи или дархан этээччи баар буолуохтаах. Эпт. Ол баар буоллаҕына дьэ биһи кырдьык бу үлэбит оһуокай түмсүү үлэтэ дьиҥнээхтик, күүстээхтик үллэн эрэбит диэн саныахтаахпыт. Онуоха биһи пока тергеллы барылары тиийэ иликпит, ону биһи билинэбит. Ол гынан баран хайаан даҕаны ити задачаны ситиһиэхпит диэн эрэнэбит. Петр Кумечка буоллаана Бүлүүттэн төрүттээх этээччи Аха. Телепион кэлэ дииллэр, быстан хаалбыт аха. Салгыы барыаххайыҥ отто ыччаты дьэ бу оһуохайга кини оһуохай этэригэр, оһуохайга сыстыы туоҕугар дьэ туох үлэлэр баралларый? От ити билигин Ермолай Скрябин эппитин курдук, холобура утум салҕанарыгар, холобура ити билигин Александр Тушурович эмиэ эттэди, холобура мин студенер сылдьарбар Һылларбар һэттон тоҕустан оҕуһуон биэс сылларга дылы кичик оһуокай бобуулаах этэ. Ыһыахтарга эҥин оһуокай диэн буолбат этэ. Илиһин биһи куоратыгар сылдьа да сатаабат этибит. Онтон буоллаҕына чохолобура мин бэйэм Хунтаар улууһуттан төрүттээхпин хэп. Уонна буоллаҕына бу Мария эми эппитин курдук, холобура урут үҥкүү тылын эппэт эрээрибин буоллаҕына оһуокайга отой ыһыахха оһуокай эрэ көрөр этим атынын тугу да көрбөппүн концерын да көрбөппүн таансытыгар да сылдьыбаппын оһуокайга эрэ сылдьар этим хөп инньэ гынан отой түүн үскэ түөккэ дылы таарга буолар этэ онно бока барытыгар дьэ отой боруоста бу Мария курдук хас биирдии киһиэхэ отой Аһаа үчүгдүк кынаттаһар уонна куоластарыгар олорсуһар этим. Мин ол отой оҕо сылдьаммын уонна бу Мария хааһыгар отой эппэт этим, но батыа сылдьаммын бартыгар кынаттаһар этим сөп. Онно буоллаан ити хунтаар ол иһин буоллаан ити оһуокай сысса сылдьаммын урут наар били производствоны гин били араадьыйаҕа үлэни хамнаһа туохта сылдьаммын бу кинигэ хунтаар оһуокай диэн кинигэ таһаарбыппар ол архивпын көрбүппэр буоллаана Оһуокайдьыттар тустарынан наһаа суруйбут эбиппин һэп, отой бэйэм ис дууһабыттан баҕаран тураммын һэп. Уонна хаамай бэйэбин хайҕаммытым ити филологическая наука доктора, профессор. Петров Николай Егоровичтан отой анаан-минээн эмиэ наһаа үчүгэй интервью ылбыт эбиппин. Хэп ол, ол туохпун бу көһөргегин хүтэрбэккэбин ол архивпын аҕалан кинигэ таһаарбыппыттан аһара бэйэбин маладьыас эбиппин диэн оһуохайга киһи оннук баҕарар хэп онно Хунтаарга һырыттахпын ити билигин аҕыһуоннан ааспыт аркан этээччи культура үтүөлээх үлэһитэ Иван Федорович Васильев баар хэп кини урут культура начальнигынан уонна ити оһуокайын түмсүүтүн халааччытынан үлэлии сылдьан оһуокайдьыттарга этэрин истэн хаалбыппыт. Биһиэхэ хуруллубат хокуон бар, хайаан да үчүгэй этээччи бэһэт бэйэтин аатын ааттатар буоллаҕына, хайаан да үөрэтэ үөрэнээччилээх буолуохтаах диэн. Хэп олиин Хунтаарга хуруллубат оннук хокуон бар. Хэп хамнаһа да хуох. Холобура билигин биһиги аатырбыт тойуктаах Мария диэн бары киэн туттабыт Мария Ивановна барахсаны хэп. Кини үөрэнээччитэ холобура Дархан этээччи Лариса Николаевна Иванова Мария Ивановнаттан уһуйуллан эмиэ отой бэйэтэ хибээс үөрэхтээх, техническэй үөрэхтээх киһи буоллаҕа дии. Үчүгэй баайылҕаттан эмиэ куоластаах билигин биһи биллэр отой Дархан этээччибит. Ол киниэхэ ким да хамнастаабатаҕын да хорудах да биэрбэтэҕин иһин ол хуруллубат хокуону толорон мин хайаан даҕаны ыччаттары таһаарыахтаахпын диэн билигин Ити Дмитрий Кондратьев игин элбэх-элбэх кини үөрэнээччилэрэ билигин түөрт уоннаах этээччилэр элбэхтэр. Уонна буолла ити культура дьиэтин кытта, оскуоланы кытта ити ансамбллаахтар ону кытта бу оҕо саадыттан хаҕалаан наһаа элбэх ыччаттары таһаарда. Холобура билигин бээтин хиэнэ Кэскил Иванов диэн тохсус кылаас үөрэнээччитэ эмиэ итинник оһуокайдьыт буолла элбэхтэр. Сөп, олус бэт. Дьэ, салгыы кэпсэтиэхпит. Төлөпүөн кэллэ дииллэр эмиэ. Истиэххэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Оҕочеттар. Бу куораттан Яков Сивцев Бара мин ити Зуровы сэтиитин уонна былырыын эмиэ техака хатаха мигэ тахха дьыбыта. Оһохайдыыр дьоннор отон элбэх оҕолоноллор диэн курдук. Оннук. Ити бэрт интэриэһиргээтим. Анды буоллаҕына Зуровы кытта эмиэ туох этэй сүбэ көрдүөххэ баар эбит. Мин бэйэм ити демография туһун боппуруоһунан туохтуубун. Дьарыктанабын, оҕо төрөөһүн олоо лаппа түһэ турар, сыл аайы ыйынан да түһэр. Онон буоллаҕына ити биир туох диэххэ метод булуон сөп эбит саха омук оҕо саха омук оҕо төрөөһүнэ. Уонна иккиһинэн буола маннык Ити биһи мин боростуой киһи буоллаам дии. Ол туох да оһуохайга улахан сыһыана суох. Биирдэ эмэтэ оһуохайдаан көрдөхпүнэ биһиги хайда эрэ сатаабаппыт буолуо, хайда эрэ сылайабыт. Ону ити маннык хамнанан дьэ оһуохайдыыр дьоннор бааллар дии. Ити дьоннору таһаараҥҥыт манна дьэ бассаабынан дьэ кинилэри саҥарыы бөҕө буолаллар дьэ маннык оннук хамнаналлар, маннык хамнаналлар дьэ ыстаҥалыыллар диэн киһиттэн эрэ таһынан диэн. Ону ити ити дьоннор баҕар кырдьык Ити хамнааһыннара этэргэ дылы туох этэй? Физкультура курдук буолуо дии саныыбын. Онон итини ити дьоннору биирдэ таһааран эмиэ тоҕо итинник хамнаналларый, тоҕо итинник саҥалыылларый, итинтиктэрин хайдары туохтаан кистэлэҥнээх буолуо. Мин ити дьону иһин көрөөччүбүн. Уонна Киһи мээнэ үтүктүбэт киһи хамнаныылар интэриэһинэй дьоннор. Эптэ махтал. Махтанабыт. Наһаа үчүгэй ыытыы буолла быһылаах. Махтал. Биһиэхэ бу оһуокайга эптэ бу мин кэтэ олорор бу знагым бар дии. Бу знакка буоллаҕына бу үс төбөлөөх өксөкү кыыл диэн олорор. Эптэ. Бу тоҕо үс төбөлөөх өксөкү кыыл? Тоҕо диэтэххэ саха сирин Дархан этээччитэ, үтүөлээх этээччитэ, вообще оһуокай этээччи. Үс искусствоны айан баһыйбыт буоллаҕына биирдэ эрэ оһуокай этээччи буолар эбит. Биһиэхэ наһаа элбэх боростуой ырыаһыт баар батта. Ырыаһыттар бааллар? Бааллар. Ол аата оһуокай этээччи бастатан туран ырыаһыт буолуохтаах, куоластаах буолуохтаах. Иккиһинэн поэт буолуохтаах. Эптэ. Поэт кини тылын бэйэтэ айан таһаарар. Үсүһүнэн үҥкүүһүт буолуохтаах. Бу үс улахан искусствоны баһыйбыт киһи оһуохай этээччи буолар. Эптэ. Инньэнэн бу оһуохай этээччи хахарыйар наһаа аҕыйах. Оттон отдельно ырыаһыттар, отдельно поэттар, отдельно үҥкүүһүттэр элбэхтэр. Оттон барыта биир киһиэхэ баар буоллаҕына, дьэ ол киһи оһох этээччи буолар. Аны буоллаҕына бу үс төбөттөн хайата кимиэхэ күүскэ хайдыбыта диэн буолар. Эптэ. Биир киһи наһаа үчүгэй куоластаах буолар. Биир киһи буоллаҕына наһаа үчүгэй поэт буолар, оттон поэта арыйдаҕына хайдыбыт буолар. Или биир киһи наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүр буолар эбит. Ол иһин бу искусствоттан хайата бу киһиэхэ күүстээҕэ, ол киһи ол өттүнэн күүскэ хосто хайдар буоллаҕа оһох этээччи. Инньэ ити биһиэхэ күүскэ үҥкүүлүүр дьоннор бааллар, күүскэ хамсанар. Оннук дьоннору мин эмиэ наһаа убастыыбын. Тоҕо кимиэхэ оттон хөп түбэһэринэн буолла. Ким эрэ бытааннык сылдьыан баҕарар, кырдьыбыт дьоннор холобура наһаа күүскэ хамсаныахтарын соччо сөбүлээбэттэр, аргыый аҕайдык оһуохайдыыллар. Ким эрэ күүскэ хамсаныан баҕарар, ким эрэ күүстээх тыллары истиэн баҕарар. Эптэ. Иннинэн оһуохай иннэ кистэлэҥэ кырдьык наһаа элбэх. Хамсанар дьоннор эмиэ баар буолар. Онон биһи барыларын эмиэ оттон истэ сылдьабыт. Ким эрэ ким эрэ оттон иһин биир үрүҥ хара диэн быһаара дьонно элбэхтэр. Ону биһи оттон аргыый аҕайдык барыларын поддержкалаан оһуохайы өрө тута сылдьабыт. Түөлбэ оһуохайа диэн баар уонна. Ди? Баар. Түөлбэ оһуохайа диэн эмиэ наһаа үчүгэй тема. Тойтахха итиннэ биһиэхэ эмиэ спор элбэх. Ол гынан биһи эмиэ барыларын эптэ. Хайдах да буоллун, главное оһуохай тылын оһуохайдыыр буоллаҕына, оттон хамсанытын кыратык уларытыахтарын сөп диэн эмиэ кыратык көҥүллүүбүт. Ото истээччибит эппитинэн кини баҕа санаатынан били быһааран биэрэн баҕарда дии. Холобура чэй куйаар ситимигэр киһи ылла даҕаны көрдө даҕаны тутутан өйдөөбөт, сүөргүлээччи даҕаны дьоннор бааллар диэн этэр дии. Аха, итиннэ холобураттан Бу оһуохай түмсүүтүн тэрийэн хэбэ буолуо дуу? Ону холобура боллаана же эйэхэ Марияҕа ыҥырбыккынан туһанан боллаҕына мин уруккаттан итиэтэ хаттыыбын бэйэм манна үлэлээбит буоламмын хөп. Холобура дьону тардар, ол аҥаардаста ол өрөбүлгэ биһиги арчы оһуокайбытынан дуу, ол үс хатын туохпутунан дуу буолбакка. Эчигэнти салгыахпыт, эмиэ угуйукпут тиийэн кэллэ. Угуйук кэннэ биһини кытта бииргэ тэҥҥэ буолаарыҥ. Биэриибит үһүс түһүмэҕин саҕалыыбыт тэтим чааһыгар айар дьон биэрии биһи оһуохай тула кэпсэтэ олоробут дьэ оһуохайбыт инникилээх сарсыҥҥылаах буоларын туһугар биһиги кэнчээри ыччаттарбытын үөрэтиигэ дьэ туох үлэ ыытылларый Тэтимин эйиэхэ баарын этэн ситимди Мария Холора Саха көрдөрөр иһитинэр компанияттан кырдьык бу тылга-өскө, фольклорга, кэнники сылларга наһаа үчүгэйдик киһи ото үөрүөн курдук наһаа үчүгэйдик ылсыһан эрэр. Ити биһи дархан этээччибит ким Сакаайта Михайловна Мойтохонова ити наһаа үчүгэй телевидениены кытта үчүгэй баай лааҕыры аһан күнүн күүтэ диэн наһаа үчүгэй туоҕу тэрийэ сылдьар диһэп. Бу соторутааҕыта куорат оскуолатыгар гимназияҕа сылдьыбыппар буоллаҕына эмиэ ити нууччалыы хаҥалаах оҕолор эмиэ бэйэлэрэ баҕараннар ол ити ыытар ити лааҕырга эмиэ сылдьар оҕолор бааллар эбит уонна тыллара өстөрүн аһа туохтаабыт эбит. Ол иһин мин наар итэһиэх үлэлээбит коллегаҕат буоларын быһыытынан наар этэбин дии. Телевидениеннан баһаалыста оһуокай туһунан хаатар ыйга биирдэ туора үчүгэй баҕай биэрии дуу ити билигин ыйыппыт киһи баар итини хамсанарга үөрэтээриҥин диэн сөп. Дьиҥэ былыр буоллаана холобур ити Түбэй, Түбэй Дьаархан диэн ити Сергей Афанасьевич Зверев уутуйан үөскээбит дьаһаама үчүгэй кылаан оһуокайдьыттар баар сирдэригэр буоллаҕына ити Далаҥха, Сэҥин диэн просто той наһаа ынырыктык хамсанар дьоннор бааллар эбит. Эп онно ити биһи Дархан этээччибит Валентин Васильевич Хоруунап кыра сылдьан ол кинилэри көрөн, кинилэри кытта ол хайдах хамсаналларын отой хараҕар түһэрэн оннугу улаатан ити холобура кини хамсанара отой ураты хеп кини курдук итини атаҕы быраҕа быраҕа маннык хамсана хамсана гыннахха тоһорох киһи төбөтө дыгадьын туохтан хеп боллону кини тинник болла дьон барыта этэр хайдар киһине боллааны гипностур оны ити атаҕын туохунан быраҕара илиитинэн туохтуура наһаа үчүгэй диэн хеп оны кини ити чуораан дьэлиэнэ диэн ийэтэ эмиэ наһаа хамсанар просто той хибиэрэп киэн туттар этээччитэ эбит кини ийэтин хеп ол кыра оҕордоҕуна итини көрө сырыттаҕыт. Төлөпүөн кэллэ дииллэр. Истиэхэйиҥ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Алло. Истэбит, дорообо. Үтүө күнүнэн. Мен арчы диэтигэр дөрүн-дөрүн сылдьабын. Онно оокайы тэрийбит дьоннор хааскалары баар үчүгэй баҕайы барыта. Дьөгүөрөп Уйбаан Александрович Оокой Уйбаан диэн эрэй суох. Уйбаан Оокой 85 сыллаахха Мииринэйгэ тиийэ иһиллибитэ. Кумечка диэн нууча киһитин батыһыннара иһиллэрэ. Онно былааһыллаҥа биспитэ. Ол көмүөчүкэтэ оһуохай бөҕөнү таарар этэ. Онтон бу кэлин Афанасий Егорович Алексеев покойник публикаҕа эппитэ баар этэ. Куоракка тойон эрдэхпинэ сарсыарда аайы кабинетым айаҕар турар буолар диир. Оһуохайы тэрийиэххэ диэн. Ону буоллаҕына бу киһини умнубуохха баар этэ. Ээ, биһи умнубаппыт хэптэ. Заслугалаах киһи. Дьиҥинэн. Төрүт умнубаппыт. Хаскатын хаатар ыйааҥ эрэ ити хатыттары кытта. Аты итиннэ ти хаартыскалга ити официально оһуокай түмсүүнү баһылаабыт уонна куоластааһынынан баһылык буолан талыллыбыт дьоннор хаартыскалара баар. Оттон оһуокай баан буоллаҕына оччолорго бу оһуокай түмсүүттэн үлэлээбэппин диэн бэйэтэ туспа үлэлээбит эптэ. Ити кини интэриэһинэй баайытык инник история инник баар. Туох эрэ тапсыбаккалар дуу, хайабаккалар дуу бэйэтэ туспа үлэлээбит, иннинэн официально оһуокай түмсүүгэ кини үлэлээбэтэх. Ол иһин буолуо хаартыската суох. А так кини оһуокайга конечно үлэлэспитин биһи бары билэбит, истэбит, кини кадрдарын бары көрөбүт. Өссө төлөпүөн кэллэ дииллэр, истиэххэйиҥ. Өтөө күнүнэн. Өтөө күнүнэн. Ойбон туран тайап. Тай. Аналабын этиим эрэ. Эт. Иһиллэр да? Иһиллэр наһаа үчүгэйдик. Бүгүн күннээххэ телевизорга оһуохайы массовай информациянан сырдатар буоллахпытына, аҕыс сыл диэн темаҕа ийэ оонньото олороҕут. Ол гынан баран Александр Дузурович сыыстараан. Бастакытынан, өскөтө эн этэҕин дии, хаама элбэх төрүөх уус туох Бүлүү эҥэрдээхтэргэ Сунтаар эҥэрдээхтэргэ элбэх оҕо төрөөбүтэ диэн. Интиэм була маннык эн нака. Дьэрэ. Хаама элбэх центральный улуустан сэриигэ барбыттар эттэ. Итиннэ улахан болҕомтону ууруохха наада эттэ. Ону хаба бараҕан элбэх оҕо төрөөһүнүгэр киһи элбэҕэ диэн сөп. Үсүөнэн. Өскөтө биһи бүгүн наһаа өрө күүркэтэн этэр буоллахпытына, сибилиҥҥи бириэмэҕэ киһи санаата түһэн түһэр кэмигэр бу субуо курдук балаһыанньаҕа алаастаһыыны, улуустаһыыны үөскэтимиэххэ наада эт. Онон тоҕо даҕаны диэ. Бу телевизорга тахсан олорор дьоннор бары билиэн эрдээх дьоннор тахсан олорор, холобура эттэ. Манна центральный улуустан биир да киһи инник балаһыанньаларга санаатын этэр киһи суох. Эттэ. Онно санаатын этэр киһи кэккэлэһэ этэр киһи баар буоллаҕына, оһуохай сайдыыта күүһүрүөн сөп. Төрдүһүнэн, өскөтө биһи болуоссаттарга, улахан өйдөргө, аһара улахан туомнаах бу оһуохайы ыытар буоллахпытына, ситинтиккит мин санаахпынан кэнэҕэски өттүгэр биир өттүнэн көстүүтэ көстүөн сөп, Иккис өттүнэн сибилиҥҥи бириэмэҕэ эттэ. Сибилиҥҥи бириэмэҕэ арыый да тардыныаха баар этэ. Ян алага хайдахтарый? Дьэ, доҕор, наһаа элбэх үчүгэй этиилээх киһи эбиккин. Бу Иван Тарантаев оттон эппиэттиэххэ сөп манныкка. Билигин бу оһуохай СВО бириэмэтигэр тоҕо баппаккутуй диэх курдук иһиттим дии. Итими санаабар элбэх киһи баар итини сыыһа өйдүүр быһыылаах оһуокайы көр күлүү курдук өйдүүллэр эптэ. Үҥкүү битии курдук. Оһуокай оннук буолбатах. Оһуокай буотун атын суолталаах. Эпте. Ону хайаан даҕаны өйдүөххүтүн наада. Сахаларга оһуокай киһи ис туругун өрө көтөҕөр Ылый дьыала эһэпт. Ол иһин бу суо бириэмэтигэр наоборот элбэтэн биэриэххэ наада оһуокайы. Мин сахабын диир Уонна биһиги сахалар баарбыт диэн. Онтон өссө биир боппуруоһа туох диэн этэй? Төрдүс боппуруоһа. Улуустаһыы диэн. Улуустаһыы диэн. Барыта бүлүүлэр кэлэн Улуустаһыы диэн буолбатах биһиэхэ эмиэ хаһан даҕаны суох. Оттон ол гынан улуус аатын биһи хаһан баҕарар ааттыыбыт, ким хантан сылдьарын. Билигин хайдыы наоборот Илин эҥэргэ Илин эҥэргэ буолан эрэр хэптэ. Биһи билигин наһаа хайгыыбыт Нам улууһун. Нам улууһугар элбэх үтүөлээх этээччи үөскэтэ. Мэҥэ Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка Дархан этээччилэр бааллар. Таатталар үчүгэй баатык хайдан эрэллэр. Биһи билигин кэтэһэбит, он Аммалар эмиэ үчүгэйдэр. Чурапчыны уонна Уус Алданы. Бу улуустар пока оттон этэргэ хайдары головаларын кытта баран кэпсэтиэхпин наһаа баҕарабын. Тоҕо эрэ бу оһуохайга пока намыын оҕустар диэххэ. Онтон бу ааттаабыт улуустарым, бу Хаҥаластар, Намнар, Мэҥэ Хаҥаластар, Аммалар, Таатталар наһаа күүстээхтик, үчүгэйдик хайдан эрэллэр оһуохайга. Кинилэр активностара билигин хороҕонор төбүлүттэн даҕаны күүстээх курдук хороҕор. Ол баҕас чахчы биһи кинилэр эмиэ барыларын ааттыыбыт, кинилэр биһиэхэ бааллар оһуохай түмсүүгэ. Онтон ити Уйбаан туран таап эмиэ мин киэн туттар туоҕум буолар. Наһаа үчүгэйдик үчүгэй баҕайы боппуруостары ыйытаҕын, сүбэлиигин, махтал өссө төгүл. Ону ити Холобура, бу субуо кэмигэр ити оһуокай ыытарга хайдах эрэ диэбитин биһиэхэ олунньу хүрбүс күн оруобун өрөбүлгэ ити оһуокайбыт түбэспитигэр биһиги ыҥырбатахпыт төрдүнэн ити быстах дьайыыга улуспалы сылдьар дьоннор бу оһуокай наһаа көмөлөөх диэннэр кэлэннэр хас да байыаннай дьайыы кыттыылаахтара кэлэн биһиэхэ кыттыбыттара уонна буруос илиибитин тутан туран махтаммыттара наһаа да үчүгэйдик бу биһиги санаабытын көтөҕөн наһаа да үчүгэй тыллаах өстөөх оһуокайы тэрийэр эбиккит диэн. Уонна махтаммыттара холобура онно дьайыы туоҕа балаһыанньа туоҕа уоҕа эбитэ буолар эһи кэлэн өссө этэргит буоллар өссө балаһыанньа олор ийэтэ тылгыт өскүт бу наһаа туохтаах алгыстаах эбит диэн. Итинник хотуттан уонна Ньурбаттан итиннэ били уоппускалара кэлэ сылдьар дьоннор биһиэхэ үтүөлээх этээччибит Аскалон Лукич табаарыстара киниттэн оһуокай буолар дуо диэн ыйыталаһан анаан-минээн кэлэннэр хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы сылдьыбыттар уонна наһаа үчүгэйдик махтаммыттар отой хараҕым ууланан хаалыар дылы. Оһуокай дьаһан Саха сиригэр биир да күн тохтуохтаах Да, инньэ диэбиттэр, отой Биир да күн туох да буоллун, ыс-уу буоллун, туох буоллун, хайаан да бар буолуохтаах. Ол бар буоллаҕына дьэ механабар хөптөөх. Өс ол биир байыаннай дьайыга кыттыбыт аатын эппэппин хэп ити Усмаяттан кэлэ сылдьар киһи ону 2023 сылга биһиги бол үс хатыҥ ыыппыт ыһыахпытыгар түбэһэн сылдьыбыт эбит хэп. Онно эһиги буоллаана байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар хайдара кыайыыны баҕарбыккытын истэммин хайдах эрэ отой алгыстаммыт курдук санаабытым диэбитэ хэп. Алгыска ол тыллары истэ сатаабытым даҕаны истибэтэҕим алгыс буолбутугар диэн онтон оһуокайга хайдара алҕаска кэлэн хаалан бараммын онно эһиги этэ сылдьаргытын истэн бараммын алгыстаммыт курдук отой хайдара отой бөҕөргөөн барбытым диэн барбыта. Сөп дьотто биэрибит түмүктэн эрэ чугаһаата онон то түмүк курдук биэрибитин түмүктээн кэһиэххэйиҥ бу ыччаты иитиигэ оҕону оҕолору оһуохайга сыһыарыыга Мария тугу этиҥ этэ? Оттон тугу этиэхпиний? Бэйэм үөлэннэхтэрбэр, уһуйааччыларга эҥин холобура сүбэлиэхпин сөп, оттон бүтэр туох быһыытынан диэхпин сөп бile үчүгэйи баҕаран да оҕолору бу фольклорга, оһуохайга сыһыаран олох үлэлиэххэ диэн, үлэлиэххэ диэн биһиги үлэлиирбит тухары бу оһуохай инникилээх ити барыта бэйэбититтэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Бу биһиги аҕа хаастаах дьоннорбут, холобура бу араас тэрээһиннэри тэрийэллэрэ, үтүөлээх аат диэн аат иҥэрэллэрэ, эҥин холобура бу наһаа бу киһини туохтуур аха кынаттыыр уонна киһи бэйэтэ били сыал-сорук туруорунар. Холобура бу мин былырыыҥҥы оһуохайга Туймаада ыһыаҕар үтүөлээх этээччи буолан бараммын наһаа улахан ааты үһүктүм диэн мин бэйэбэр туох эппиэтинэс киирэр буоллаҕа диэбит да ол иһин үтүөлээх эт үтүөлээх этээччи иҥин бу ааттары холобур иҥэриллиилэрэ наһаа суолталаах ол иһин үчүгэй курдук эмиэ бу бэйэм туох үөрэннэхтэрбэр бу оһуохай хайдарын туһугар үлэлиэххэ диэммин тирдэбин төрөппүттэргэ оҕолорго эмиэ бу сахалыы саҥарыҥ уоскуйан наллаан билин үөрэх дьыла түмүктэннэ киһи сахалыы кэпсэтэр уоскуйар кэмэ буолла диэн Онно өссө төгүл Марияҕа бу биһигини оһуокай күнүнэн, бырааһынньыгынан хибээстээн ыҥырбыккар уонна истээччилэрбит наһаа үчүгэй ыйытыылары биэрбиккитигэр өссө төгүл барҕа махтал буоллун, барыгытын истээччилэрэ оһуокай күнүнэн эҕэрдэлиибит уонна хас өрөбүл ахсын тохтоло оһуох дьэ биһиги оһуокай искибиэрбитигэр Дьокуускай куоракка кэлэн баһаалыста дуоһуйа оһуокайдааҥ, ким ыллыан баҕарар ыллааҥ, үҥкүүлээҥ уонна Бэс ыйын 28-29 күннэригэр республика биһиги бу үс хатыҥҥа оһуокай күрэҕин тэрийэн ыытабыт. Онно баһаалыста кэлэн эмиэ кыттыҥ. Биһиги оһуокайбыт сайдыа, республика хайдыа. Иннинэн биһи Адьаан билэбит. Инник диэн тылларынан ото биһиги бүгүҥҥү биэрибитин түмүктүөхпүт иннинэ эйиэхэ эһиэхэ мин ылдьыттарбар махтанабын. Бу курдук Сахабыт сирин оһуохайа сайдарын туһугар үлэлии хамсыы сылдьаргытыгар биһиэхэ эмиэ махтанабыт. Бүгүн кэлэн ылдьыттаабыккытыгар эмиэ махтанабыт. Салгыы эһиэхэ сайдыыны баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр биһиги тэтим чааһыгар айар дьон биэриигэ бүгүн биһиги оһуохай тула кэпсэттибит. Бэҕэһээ Сахабыт сиригэр ыам ыйын 25 күнүгэр оһуохай күнүн бэлиэтээбиппит. Онон дьэ кыттыбыт дьоҥҥо эмиэ махтанабыт. Бэҕэһээҥҥи тэрээһиҥҥэ кыттыбыт буоллаххытына, оһуохайбыт сахалар омук быһыытынан бу сайдарбытыгар күн хаамыытын уруйдуур биир сүҥкэҥ бэлиэбит уратыбыт буолар. Онон мантан сайын ыһыахтарга тиийдэххитинэ хайаан даҕаны оһуохайга кыттыһыҥ, оҕолоргутун сиэппитинэн диэн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныскы бииргэ көрсүөххэ диэри. Молодец.